La puerta del bar se cerró con un clic seco detrás del último cliente. Y el silencio cayó como una losa sobre el local. Sofía apagó las luces principales, dejando solo el resplandor ámbar de las lámparas sobre la barra. Y me miró desde el otro lado del mostrador con una intensidad que me cortó la respiración. Sin decir una palabra, rodeó la madera pulida. Se acercó hasta que sentí su calor. Y sus labios encontraron los míos en un beso que sabía a ginebra, a salitre del Mediterráneo y a algo prohibido que ninguna de las dos había osado nombrar hasta entonces. Me llamo Mónica. Tengo 28 años y llevo 3 meses viniendo todas las noches a este pequeño bar escondido en una callejuela del barrio del Carmen, en Valencia. Al principio solo era una clienta más, llegaba agotada después de las jornadas eternas en la agencia de publicidad del centro. Pedía un agua de Valencia y me quedaba hasta el cierre observando cómo Sofía manejaba las botellas con una elegancia natural. Casi como si estuviera bailando una danza antigua. Tenía 30 años. El pelo negro corto que le caía sobre la frente cuando se inclinaba a servir. Y una sonrisa que reservaba solo para los habituales. Pero conmigo, en las últimas semanas, esa sonrisa se había vuelto más lenta, más cargada, como si compartiéramos un secreto que flotaba entre nosotras sin necesidad de palabras. Aquella noche de finales de septiembre. El aire aún conservaba el calor del verano y olía a pólvora lejana de alguna mascleta tardía. Yo había llegado más tarde de lo normal, con el corazón encogido después de una discusión telefónica con mi madre. Ella seguía sin aceptar que yo no quisiera sentar cabeza con un hombre decente. Como repetía cada vez que hablábamos. Me senté en mi taburete de siempre y Sofía me sirvió la copa sin que yo la pidiera. Pareces necesitarla más que nunca, dijo con voz baja. Hablamos más que otras veces. Le conté sobre el estrés del trabajo. Sobre cómo me sentía atrapada en una vida que no parecía del todo mía. Ella escuchaba en silencio, limpiando vasos con movimientos precisos, asintiendo de vez en cuando. En un momento, sus dedos rozaron los míos al devolverme el cambio y ninguna retiró la mano. El contacto duró segundos que parecieron eternos. Cuando el último cliente se marchó, pensé que me diría lo de siempre: es hora de cerrar, Mónica. Pero en lugar de eso, Sofía bajó el volumen de la música. Rodeó la barra y me besó. Fue un beso desesperado, como si hubiera estado conteniéndolo durante meses. Mis manos subieron a su nuca, enredándose en su pelo corto. Y sentí como su cuerpo temblaba contra el mío. Cuando nos separamos, sus ojos marrones estaban llenos de miedo y alivio a partes iguales. No debería haber hecho esto, murmuró. Pero no podía seguir fingiendo que no te veo cada noche. Nos quedamos en el bar hasta las 3 de la madrugada, hablando en susurros entre las sombras. Me contó que había crecido en un barrio obrero de Ruzafa, que su padre había sido camarero toda la vida y que ella había heredado el oficio casi por obligación. Que le gustaba caminar por la playa de la Malvarrosa en invierno, cuando apenas había turistas. Y que odiaba las fallas porque le recordaban demasiado a su exnovio. Un chico del instituto con el que había estado 5 años hasta que lo dejó sin dar explicaciones claras. La gente pensó que estaba loca, dijo con una risa amarga. Pero simplemente ya no lo quería. No mencionó a ninguna mujer. Y yo tampoco pregunté. En aquel momento solo importaba que estuviéramos allí, juntas, con Valencia dormida afuera. Los días siguientes fueron como flotar. Nos veíamos después del cierre.
A veces paseábamos por la playa cuando la luna iluminaba la arena. Cogidas de la mano en la oscuridad. Otras nos quedábamos en el bar. Ella inventando cócteles solo para mí. Yo contándole anécdotas absurdas del trabajo. Me sentía viva por primera vez en años. La ciudad parecía brillar más, los naranjos de las calles. Los edificios modernistas de la plaza del ayuntamiento. El olor a mar que llegaba desde el puerto. Pero incluso en los momentos más felices. Había una sombra en la mirada de Sofía. A veces su teléfono vibraba y ella lo silenciaba rápidamente. Cambiando de tema con una sonrisa forzada. Otras mencionaba compromisos familiares, con una tensión en la voz que yo atribuía al cansancio. No quería presionar. Había aprendido. Después de relaciones anteriores que habían terminado en desastre. Que el amor necesita espacio para crecer. Pensé que solo necesitaba tiempo para confiar del todo. Una noche. Unas semanas después del primer beso. Mientras recogíamos el bar juntas. Le pregunté directamente, ¿hay alguien más? Ella se quedó quieta. Con un vaso en la mano. Y luego negó con la cabeza. No. Mónica. Nadie más. Me besó para sellar la promesa. Y yo la creí. Quería creerla con toda el alma. El otoño llegó a Valencia con lluvias repentinas que limpiaban las calles empedradas del Carmen y dejaban un olor a tierra mojada mezclado con azahar. Sofía y yo ya teníamos nuestra rutina secreta, yo llegaba al bar sobre las 11. Fingía ser una clienta normal hasta el cierre. Y luego nos quedábamos solas. Ella bajaba la persiana metálica. Ponía música baja, normalmente flamenco suave o Rosalía, y nos besábamos como si el mundo fuera a acabarse esa misma noche. Una de esas noches. Después de explorar con manos y labios los límites que ambas respetábamos sin necesidad de decirlo. Me habló más de su familia. Su madre era una mujer tradicional de un pueblo cerca de Alicante. Viuda desde hacía 10 años. Que iba a misa todos los domingos y esperaba que su única hija se casara como Dios manda. Sofía hablaba de ella con cariño. Pero también con una tristeza profunda. A veces siento que vivo dos vidas distintas. Dijo una vez. Apoyada en mi hombro mientras mirábamos la calle vacía desde la puerta trasera. La que ella espera y la que realmente quiero. Yo la abracé más fuerte. Pensando que se refería solo al trabajo. Al barrio. A las expectativas habituales. Empezamos a salir también de día. Los domingos por la mañana íbamos al mercado de Colón a tomar chocolate con churros. Sentadas en una mesa apartada. Riendo de tonterías. Ella me enseñó a preparar una auténtica agua de Valencia perfecta, cava brut. Zumo de naranja recién exprimido. Un toque justo de ginebra y cointreau. El secreto está en el equilibrio. Decía guiñándome un ojo. Yo le llevaba claveles rojos comprados en el mercado de Rusafa. Porque decía que le recordaban a las fallas sin la melancolía. En noviembre. Cuando ya colgaban las primeras luces de Navidad en la calle Colón. Sofía me invitó por primera vez a su piso. Era un apartamento pequeño en un edificio antiguo de Ruzafa. Con balcones de hierro forjado y paredes llenas de fotos familiares. Me mostró su habitación, cama grande con edredón blanco. Una guitarra que apenas tocaba. Libros de Federico García Lorca y Mario Benedetti. Nos tumbamos vestidas. Solo abrazadas. Hablando hasta que salió el sol. Tengo miedo de que esto sea un sueño. Me confesó. De despertarme y que no estés.
Yo le prometí que no me iría a ninguna parte. Pero las señales seguían apareciendo. Un día encontré en su bolso un sobre con fotos de una boda, una pareja sonriente. Ella más joven. Con un vestido blanco que no parecía suyo. Era de una amiga. Explicó rápidamente. Me pidió que las guardara. Otra vez. Su teléfono sonó de madrugada y escuché cómo contestaba en voz baja, sí. Mamá. ¿Todo bien? No. Todavía no he conocido a nadie especial. Cuando colgó. Tenía los ojos húmedos. No quiero que se preocupe innecesariamente. Dijo. Yo asentí. Aunque algo dentro de mí empezó a apretar. El punto de quiebre llegó una noche de diciembre. Justo antes de Nochebuena. El bar estaba abarrotado de despedidas de oficina. Y Sofía trabajaba sin descanso. Yo la ayudaba discretamente recogiendo vasos para estar cerca. Al cierre. Estaba exhausta. Con ojeras profundas. Ven. Me dijo. Vamos a la playa. Conducimos hasta la Malvarrosa en su viejo Seat Ibiza. Con las ventanas bajadas aunque hacía frío. Aparcamos frente al Mar Negro y caminamos descalzas por la arena húmeda. La luna iluminaba su perfil perfecto. Allí. Sentada con la cabeza en mi regazo. Sofía empezó a llorar en silencio. Mónica. Hay algo que tengo que contarte. Pero no sé cómo empezar. Mi corazón se detuvo. Dímelo. Susurré. Pero su teléfono vibró otra vez. Lo miró y palideció. Es mi madre. Mañana viene a Valencia para conocer a mi prometido. La palabra prometido cayó entre nosotras como un mazazo. Me quedé helada. ¿Tu prometido? Ella asintió. Sin mirarme a los ojos. Se llama Javier. Llevamos saliendo oficialmente desde primavera. Mis padres lo adoran. La boda está planeada para el año que viene. El mundo se derrumbó en ese instante. Me levanté de la arena. Sintiendo el frío del invierno valenciano calándome hasta los huesos. ¿Prometido? Repetí. La voz quebrada. Desde primavera, todo este tiempo que hemos estado juntas, ¿tenías un novio? Sofía intentó cogerme la mano. Pero me aparté como si su contacto quemara. Mónica. Déjame explicarte, no es lo que piensas. Pero para mí sí lo era. Todo lo que habíamos vivido, los besos robados. Las noches susurrando promesas. Los paseos por la playa, se convirtió en cenizas. Me sentí sucia. Utilizada. Como si hubiera sido la aventura secreta de una mujer que al final elegiría lo seguro. Lo socialmente aceptado. Corrí hacia el coche. Las lágrimas quemándome las mejillas. Y me encerré dentro. Ella golpeó la ventanilla. Suplicando que la escuchara. Pero arranqué y me fui. Dejando la playa atrás. Los días siguientes fueron un infierno gris. No contestaba sus llamadas. Bloqueé su número. No volví al bar. Me quedé encerrada en mi piso del ensanche. Con las persianas bajadas. Comiendo apenas y durmiendo a ratos. Mis amigas me escribían preocupadas. Pero yo solo decía que estaba enferma. En el trabajo cometía errores tontos. Y mi jefa me llamó la atención. Lo peor era el vacío, cada rincón de Valencia me recordaba a ella.
El olor a naranjas en las calles. Las luces de Navidad. Incluso el sonido de las campanas de la catedral. Una semana después. No aguanté más y fui al bar. Necesitaba respuestas. Aunque dolieran. Entré a media tarde. Cuando apenas había clientes. Sofía estaba detrás de la barra. Más delgada. Con ojeras oscuras. Al verme, dejó caer un vaso que se hizo añicos contra el suelo. Mónica. Su voz era un susurro roto. Me senté lejos. En una mesa del fondo. Y le pedí un café con tono frío. Cuando me lo trajo, sus manos temblaban. Por favor. Escúchame. Me contó todo. Javier era un amigo de la infancia. Hijo de los mejores amigos de sus padres. Tras su ruptura años atrás, la familia había insistido en que era hora de sentar cabeza. Al principio solo salían como amigos. Pero la presión fue constante, cenas familiares. Comentarios sobre nietos. Miradas de decepción. En primavera. Agotada de luchar sola. Sofía había aceptado el compromiso. Pensé que podría hacerlo. Dijo entre lágrimas. Que con el tiempo aprendería a quererlo como ellos querían. Pero entonces llegaste tú. Y todo cambió. Me explicó que desde nuestro primer beso había intentado romperlo varias veces. Pero su madre había tenido crisis de ansiedad. Hablando de infartos. De vergüenza ante el pueblo. Tengo miedo de destruir a mi familia. Confesó. Mi madre no lo entendería nunca. En su mundo. Esto nosotras simplemente no existe. Yo escuchaba. Dividida entre la rabia y la compasión. Porque yo también conocía esa presión, mi propia madre seguía enviándome fotos de chicos buenos por WhatsApp. Negando lo evidente. Pero el dolor era más fuerte. Me hiciste sentir que era especial. Le dije. Y todo el tiempo tenías una doble vida. Ella negó con la cabeza. Tú eres lo real. Mónica. Javier es la mentira que me obligué a vivir. Pero las palabras no bastaban. Me fui del bar sin mirar atrás. Aunque cada paso me costaba la vida. Pasaron las Navidades. Yo las pasé sola. Rechazando invitaciones familiares. El 31 de diciembre. Mientras Valencia estallaba en petardos y campanas. Recibí un mensaje de un número desconocido. Soy Sofía. No puedo empezar el año nuevo mintiendo más. He hablado con Javier. Le conté la verdad. Está dolido. Pero lo entiende. Ahora solo falta mi familia y tú. Si aún hay una posibilidad. Por pequeña que sea. No respondí enseguida. Pasé la Nochevieja caminando sola por el cauce seco del Turia. Viendo familias celebrar. Sintiendo que mi corazón estaba partido en dos. Por un lado. La traición todavía ardía, como había permitido que me enamorara sabiendo que estaba prometida. Por otro. Entendía su miedo mejor de lo que quería admitir. Yo misma había tardado años en aceptar mi orientación. En decírselo a mi madre. Que aún lo llamaba a una fase pasajera. En enero. Con la ciudad más tranquila después de las fiestas. Volví al bar. Esta vez estaba casi vacío. Sofía me vio entrar y se quedó inmóvil. Como si no creyera que era real.
Me senté en la barra. En mi sitio de siempre. Hola. Dije simplemente. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Hola. Respondió con voz temblorosa. Hablamos durante horas después del cierre. Me contó que Javier había roto el compromiso oficialmente, devolviendo el anillo. Que su madre había llorado durante días. Hablando de vergüenza. De pecado. ¿De qué dirán en el pueblo? Que su padre, callado como siempre, solo había dicho, hija. La felicidad no se negocia. Pero la madre seguía sin hablarle. Y Sofía cargaba con esa culpa cada día. Pensé que podría sacrificarme por ellos. Me confesó que mi felicidad no era tan importante como su tranquilidad. Pero contigo aprendí que sí lo es. Que merezco vivir mi verdad. Aunque duela. Yo escuchaba. Y poco a poco la rabia se convertía en algo más complejo, comprensión. Tristeza compartida. Amor que seguía allí a pesar de todo. Aún así. No fue fácil. Le pedí tiempo. Necesitaba sanar la herida de la mentira. Reconstruir la confianza. Durante semanas nos vimos con cautela, paseos cortos por el jardín del Turia. Cafés en lugares neutrales. Ella respetó cada límite. Nunca presionó. Me mostró mensajes de su madre. Duros. Llenos de reproches religiosos. Me dice que voy al infierno. Contó un día. Llorando en mis brazos por primera vez desde la reconciliación tentativa. Yo la abracé fuerte. Sintiendo su dolor como mío. Valencia en invierno nos dio espacio para curar. Caminábamos por la ciudad de las artes y las ciencias cuando estaba casi vacía. Hablando de miedos. De familias. De futuro. Una tarde en el Oceanographic. Viendo los tiburones nadar en círculos. Le dije, yo también tengo miedo. De que un día el peso de tu familia te haga retroceder. Ella me tomó la cara entre las manos. No volveré a elegirlos por encima de mí. De nosotras. Te lo prometo. Pero la prueba final llegó en febrero. Su madre anunció que vendría a Valencia, para hablar de una vez. Sofía estaba aterrorizada. Me pidió que no estuviera presente. Que era algo que debía enfrentar sola. Pasé el día entero ansiosa. Imaginando lo peor. Cuando me llamó por la noche. Su voz estaba rota, me ha dicho que si sigo por este camino. No quiere volver a verme. Que para ella estoy muerta. Se vino a mi piso y lloró hasta quedarse sin lágrimas. Yo la abracé toda la noche. Sintiendo que el mundo era injusto. Al día siguiente. Algo cambió en Sofía. Se levantó temprano. Preparó café. Y dijo con voz firme, no voy a suplicarle más. Si no puede aceptar quién soy. El problema es suyo. No mío. Fue la primera vez que la vi realmente libre. La primavera volvió a Valencia con fuerza. Como siempre, los naranjos floreciendo. El aire cargado de azahar. Las primeras terrazas llenas de vida. Sofía y yo habíamos sobrevivido al invierno más duro de nuestras vidas. Su madre seguía sin hablarle directamente. Pero su padre enviaba mensajes ocasionales. Discretos. Preguntando cómo estaba. Javier. Según supo por amigos comunes.
Había empezado a salir con alguien nuevo y parecía en paz. Nosotras. Poco a poco. Construimos algo sólido. Sofía dejó el bar del Carmen, demasiados recuerdos dolorosos, y empezó a trabajar en uno más moderno en la zona de Cánovas. Con mejor horario. Yo ascendí en la agencia, liderando campañas importantes. Alquilamos un piso juntas en Ruzafa. Pequeño pero con un balcón lleno de macetas donde tomábamos el sol los domingos por la mañana. No todo fue perfecto. Hubo días en que Sofía se despertaba llorando, extrañando a su madre. Otros en que yo dudaba, recordando la mentira inicial. Pero hablamos siempre, sin guardarnos nada. Aprendimos que el amor verdadero no es la ausencia de dolor, sino la elección diaria de quedarse a pesar de él. Un día de marzo. Durante las fallas, esa fiesta que antes le dolía tanto. Decidimos ir juntas a ver la mascleta en la plaza del ayuntamiento. Estábamos cogidas de la mano entre la multitud, sin escondernos. Algunos miraban, pero la mayoría simplemente disfrutaba del espectáculo. Cuando los petardos estallaron en su ritmo ensordecedor, Sofía me miró y sonrió con una libertad nueva. «Esto es vivir», gritó por encima del ruido. En mayo, recibimos una carta inesperada. Era de su madre, escrita a mano con letra temblorosa. No era una disculpa completa, pero sí un primer paso. Hija, te echo de menos. No entiendo tu vida, pero eres mi hija. Quizás algún día pueda aprender a aceptarla. Sofía lloró al leerla. Y yo con ella. No sabíamos si la relación se restauraría del todo. Pero había esperanza. Como las primeras luces del alba. Hoy. Mientras escribo esto sentada en nuestro balcón con una agua de Valencia que Sofía ha preparado perfecta. Miro la ciudad que nos vio nacer y casi morir de amor. Valencia. Con sus luces y sombras. Sus tradiciones y sus cambios lentos. Nos enseñó que el amor verdadero a veces llega envuelto en secretos. En dolor. En decisiones imposibles. Pero también que vale la pena luchar por él. Aunque cueste familias. Aunque duela. Sofía sale al balcón. Me abraza por detrás y besa mi cuello suavemente. ¿En qué piensas?, pregunta. En cómo casi te pierdo. Respondo. Ella ríe suavemente. Pero no me perdiste. Y no me perderás nunca. Y sé que es verdad. Porque después de todo el fuego, las cenizas y las lágrimas, elegimos quedarnos. Elegimos ser nosotras. En esta ciudad que huele a mar y a azahar. Libres al fin.